Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagai langkah yang pertama dan yang lebih utama, marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur ke hadirat Allah yang Maha Esa dan Kuasa, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang masih menampakkan sampai di mana kudrah dan iradahnya, sehingga insiden demi insiden, kejadian demi kejadian yang tidak pernah diprediksikan oleh otak manusia untuk terjadi, tetapi sudah terjadi dan terjadi. Kemudian, rahmat dan sejahtera selalu kita kirimkan ke pangkuan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat-sahabat beliau sekalian. Rahmat dan keampunan wajar dan pantas kita doakan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiranya Allah melimpahkannya kepada seluruh alim ulama, baik ulama yang awai, ulama yang akhé, sampai kepada ulama masa nyang na sidroe sapat teuk sibagoe lampu penerang untuk geutanyoe bersama. Yang mulia Imam Besar atau Abu Imum Syik Masjid nyang geutanyoe cintai nyoe. Yang mulia kepada seluruh gurée-gurée dan kepada seluruh jamaah yang hadir nibak uroe yang berbahagia. Hadirin kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah. Manusia nyang mantong udeb di ateueh peurmukaan bumoe nyoe mantong jutaan umat. Seandainya geutanyoe tatinjau peurjalanan udeb geutanyoe siuroe-uroe, baik kita tinjau kepada individu-individu, kelompok ke kelompok, dari desa ke desa, bahkan kabupaten ke kabupaten nyang na di Aceh. Sangat nampak pada mata kita bukti dan dalil untuk berangkatnya Islam. Islam yang dibanggakan di Aceh Seuramoe Meukah. Islam yang dibanggakan oleh orang-orang Islam yang ada di Aceh, Muslim-Muslim Aceh, sudah mulai angkat kaki dari bumi Serambi Mekah dan akan meninggalkan pribadi-pribadi Muslim. Di balik daripada berangkatnya Islam, itu pertanda dunia ini semakin tua. Di balik daripada berangkatnya Islam, itu pertanda dunia ini semakin di penghujung. Artinya, Dunia ini diambang kiamat. Nyang jeuet keu masalah adalah menyangkut dengan ungkapan Aceh Seuramoe Meukah. Karena istilah Seuramoe dalam bahasa Aceh dengan rambat dempet. Seolah-olah bumi Aceh dengan bumi Meukah saling berdampingan. Padahal di antara Aceh dengan Meukah diselangi oleh lautan yang begitu luas dan daratan yang begitu hampa. Tapi pakon Aceh nyoe geugelar dengan Seuramoe Meukah? Jawabannya adalah, pakon Aceh nyoe geuboh nan Seuramoe Meukah? Karena jameun para pemimpin, para masyarakat beriman dan bertakwa kepada Allah. Tapi óh tabalek keuadaan kamera u Aceh uroe nyoe. Aceh uroe nyoe hanya tinggal kenangan. Meunyoe jameun geukheun Aceh Seuramoe Meukah, uroe nyoe payah boh nan Aceh nyoe Seuramoe Bali atau Seuramoe Israel. Pakon tapeugah lagée nyan? Para masyarakat uroe nyoe, aneuëk-aneuëk miet uroe nyoe, para pemuda uroe nyoe sibuk dengan hal-hal, sibuk dengan perbuatan yang geularang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahai meunyoe tapike Teungku, kekuasaan Allah Ta'ala nyang ka lheueh geuciptakan geutanyoe sebagai manusia, Allah Ta'ala sanggup menciptakan sesuatu dengan sebab dan mampu menciptakan sesuatu dengan hana sebab. Contoh tapeugah Allah Ta'ala mampu neuciptakan sesuatu dengan sebab. Lagée contoh geupeulahé geutanyoe, geupeuseubab ngon ma ngon yah. Dan Allah Ta'ala mampu menciptakan sesuatu dengan hana sebab. Lagée contoh geupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa hana ma hana yah. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe, di saat Allah Ta'ala ka lheueh geuciptakan geutanyoe sebagai makhluk, peue tuntutan Allah Ta'ala nyang wajéb tapeubuet ateueh geutanyoe? Peue peurintah Allah Ta'ala nyang wajéb tapeubuet di ateueh geutanyoe seumasa nyawöng mantong na, mantong tajak-jak, mantong udeb segala macam? Peue nyang geupeurintah lé Allah? Cuma dua. Beriman dan bertakwa kepada Allah. Jalan geutanyoe beriman dan bertakwa kepada Allah, jalan yang pertama harus dilewati dengan ilmu. Orang yang sudah berilmu akan tahu bagaimana beriman kepada Allah. Orang yang sudah berilmu mesti tahu bagaimana bertakwa kepada Allah. Ini adalah perintah. Tapi lagée lôn tuan peugah bunoe, óh tabandengkan Aceh jameun ngon Aceh uroe nyoe, malée teuhi Aceh uroe nyoe. Padahai indatu-indatu geutanyoe ureuëng Aceh ureuëng hebat-hebat nyoe. Ulama-ulama awai nyan keuneubah ulama awai sampai an ulama uroe nyoe nyan tukang peubleuet mata geutanyoe untuk menuntut ilmu yang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe ci kalon pemuda Aceh uroe nyoe lheueh meugreb bak iduek. Meunyoe pemuda Aceh jameun poh 6 u balée jak. Mé suloh saboh atau sua saboh jak beuet bak teungku u balée, nyan pemuda jameun. Gohlom na listrik. Tapi pemuda uroe nyoe lheueh meugreb ho ijak. Nyang ramé takalon teungku meunyoe bak keudè kupi lôn tukon, bak kafe-kafe nyang na warnet nyang keuhinan meusapat ureuëng. Apakah itu mudah? Boh nyan ureuëng tuha. Meu'en chip na boh seudeukah lom. Chip itu judi. Chip nyan judi online. Sesuatu yang diharamkan oleh Allah Taala ada efeknya ke depan. Peue mantong nyang ka geutam lé Allah, nyan na sesuatu akan terjadi apabila kita langgar. Judi nyan hareuem dalam agama. Sibarangkasoe yang melakukan sama dengan berperang dengan Allah Taala. Di saat kita berperang dengan Allah Taala, sama dengan kita musuh Allah Taala. Di saat geutanyoe jeuet keu musoh Allah Taala, mita bumoe droe teubiet dari bumoe Allah Taala. Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan muliakan. Cikalon aneuëk miet uroe nyoe. Nyoe geutanyoe para peumimpin dalam rumoh tangga, uroe nyoe arahkan aneuëk miet, lheueh meugreb, kontrol aneuëk miet, lheueh jak. Meuhana teungku reuloh. Ngon pergaulan, ngon permainan uroe nyoe reuloh teungku. Cikalon aneuëk miet uroe nyoe na adab mantong, cikalon aneuëk miet uroe nyoe na meuakhlak mantong. Ngon peue tabentengi ata nyan, ngon peue tapeutheun ata nyan, ngon peue tabentengi ata nyan, hana laén jawaban saboh. Dayah, hana laén. Nyang keu nyan bentengi. Ngon dayah bentengi uroe nyoe. Geutanyoe ayah uroe nyoe tanggong jaweueb bi ileumèe agama keu aneuëk. Ayah uroe nyoe tanggong jaweueb bi ileumèe agama keu peurumoh. Di saat geutanyoe hana mampu, mita teungku, gaji teungku yue peubeuet. Gaji teungku yue peubeuet. Tapi teungku uroe nyoe ka hana geulakèe péng watèe geuseumeubeuet hana. Ikhlaih. Dum hana geulakèe péng geuseumeubeuet ikhlaih, hana si ureuëng beuet. Padahai beuet nyan tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk teungku. Umu 15 thon lewat siminèt. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, siminèt nyan desya rayeuk. Uroe nyoe 15 thon lewat 60 thon. Gohlom tabeudôh tamita ileumèe untuk taturi Allah Taala, sama dengan 60 thon dalam keuadaan meudesya rayeuk. Nyang gohlom asie desya tinggai seumayang. Gohlom asie desya taupat gob, tinggai beuet dalam keuadaan desya rayeuk. Maka tugaih geutanyoe uroe nyoe peumimpin dalam rumoh tangga, arah aneuëk bak jalan nyang geuridha lé Allah, arah peurumoh bak jalan nyang geuridha lé Allah. Meuhana teungku geutanyoe singoh watèe tawoe bak peugah, watèe tawoe bak Allah Taala han gleh teuh. Han glah teuh. Uroe nyoe hebat geutanyoe masa lam donya teungku. Uroe nyoe cicék geutanyoe lam donya, dikeue Allah lé. Maté geutanyoe hana tatujan tu, kadang-kadang bak tajak meusipak na batèe meuninggai ataupun bak bingkulan Panama deh maté ureuëng. Han tathèe teungku, hana tatujan. Jadi tugaih geutanyoe uroe nyoe di saat umu mantong na geubri lé Allah Taala, geutanyoe sebagai peumimpin lam rumoh tangga, ikuti, peukheun ajarkan aneuëk, ajarkan peurumoh teuntang ilmu-ilmu nyang geuridha oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bil ilmi hayatul Islam, dengan ilmu agama Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi nyang neupeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kon nyang laén hana. Meurunoe uroe nyoe. Tanyoe umum jih teungku uroe nyoe ibadah buet teumirèe, kon meugurèe. Ibadah geutanyoe uroe nyoe teungku, umum jih uroe nyoe buet teumirèe, kon lé meugurèe. Hana mangat igoe ka jak-jak meuseujid, tanyoe hana deuh-deuh jak. Teungku-teungku sekalian. Maka óh tabandingkan keuadaan Aceh masa awai ngon keuadaan Aceh uroe nyoe, nyang geular Aceh nyoe Seuramoe Meukah, uroe nyoe hanya tinggal nama. Aceh Seuramoe Meukah hanya tinggal keunangan. Hana sapeue piléh. Peue teuma si uroe nyoe Aceh Seuramoe Bali atawa Aceh Seuramoe Israel. Laén hana. Meunyoe Yahudi cit sabe-sabe seumiké, Allah Taala ka awai geupeugah dalam Al-Qur'an, awai geupeubasoe lé Allah Taala dalam Al-Qur'an, "Lan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Gohlom seunang lé Yahudi ngon Nasrani meunyoe gohlom taikot agama jih. Gohlom seunang lé Yahudi ngon Nasrani meunyoe gohlom taikot jih. Uroe nyoe lé geutanyoe teungku watée taikot hana sadar. Ipeugét HP Android nyang ji internet, ipeugét judi, sehingga beukheun lalau uroe nyoe. Nyang keu nyan geuipoh bacut-bacut. Óh lheueh meutamah lom ngon narkoba segala macam. Reuloh Aceh. Maka lôn peugah uroe nyoe Aceh hanya tinggal kenangan. Tugaih geutanyoe uroe nyoe arah. Hana laén teungku. Arah aneuk lheueh meugreb ho ijak aneuk. Bék sampai maté geutanyoe teungku aneuk hana teu'oh seumayang watée. Ci kalon dum uroe nyoe. Maté yah, maté ma, ya eu sagai awak dayah yue seumayang. Jok seudeukah beudôh ureuëng woe. Iji pat idang lam trieng ideh peue aneuk nyan. Meuninggai yah, meuninggai ma hana teu'oh seumayang, peue aneuk nyan. Ramé teungku takalon. Teuka meuninggai ya eu awak dayah yak tu. Iji pat ideh ilikot. Hana teu'oh seumayang. Malée. Peue nyang tapeulajari uroe nyoe? Ileumé fikah, ileumé tauhid, ileumé tasawuf nyang tapeulajari uroe nyoe. Keupeue ileumé fikah? Untuk sah bak taibadah, teungku. Ileumé fikah nyan wajéb beuh. Untuk beutôi bak taibadah. Di awal kitab fikah geutuléh Kitabut Taharah, masalah meusuci. Keupeue masalah meusuci geupeuleueh inan awai kon? Nak beutôi bak taibadah, meunyoe ka beutôi bak tameusuci. Uroe nyoe meu'ah cakap teungku, ureuëng ngon ureuëng agam uroe nyoe watée geutôk iék geudong, lheueh geutôk iék geucok iék geurhah aju geubeudôh geujak. Teungoh geujak-jak batok geuh najih hana abéh teubiet, teubiet lalu. Teungoh geujak-jak beureucén geuh najih hana abéh teubiet, teubiet lalu. Geubeudôh seumayang. Na sah geuh seumayang teungku? Hana, pakon? Iék mantong lalu. Maka kan na geupeugét dalam kitab-kitab fikah, itanyoe ureuëng agam lé tatôk iék bék ilée rhah, bék ilée langsong rhah, kiban cit geureuhem-geureuhem. Geuyue geureuhem-geureuhem, keupeue geureuhem-geureuhem? Nak abéh teubiet najih. Bék abéh nyan rhah aju lagée meunan, ka meunan ku. Óh lheueh watée tapeusuci, watée tapeusuci bak teumpat iteubiet najih, kon plée ateueh ka. Óh watée tameusuci lheueh tatôh iék bak teumpat iteubiet najih, geuyue geureuhem ilée. Nak abéh teubiet. Óh lheueh barô peusuci bak teumpat iteubiet najih. Nyan ban peunteng ileumé teungku. Teungku-teungku sekalian. Peunteng ileumé tasawuf, peunteng ileumé tauhid. Keupeue tauhid? Untuk mengenal siapa yang kita sembah. Allahu Akbar. Soe nyang taseumah nyan? Makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Itanyong lé ureuëng ubena raya Tuhan nyoe. Sabab watée taboh makna Allahu Akbar, Allah Maha Besar, sang-sang Tuhan nyan raya that. Sementara watée tabeuet tauhid geupeugah Tuhan hana meubeuntuk, Tuhan hana meubukok. Laisa kamitslihi syai'un, hana seurupa Allah Taala deungon sesuatu pih. Watée taboh Allahu Akbar, Allah Maha Besar, ka mantong mubayang sang-sang raya that Tuhan. Kiban cit makna Allahu Akbar, watée geukheun Allah Maha Besar, kon raya Tuhan, peue cit, peuneujeuet Tuhan nyang Maha Raya. Geupeujeuet langét asoe langét, geupeujeuet bumoe asoe bumoe. Nyan muphom raya, kon raya Tuhan meubeuntuk. Nyang meupikeran lam ulée geutanyoe nyan keuh, nyoe meunoe Tuhan, nyan keuh. Ulah meuronyok sit peugah Tuhan geuduek langét. Wék-wék aki jép kupi-kupi luwak keunan. Nyoe peunteng ileumé tauhid, peunteng ileumé tasawuf, dan peunteng ileumé fikah. Keupeue? Untuk beutôi bak taibadah, beutôi bak tameusuci. Arahkan aneuk, arahkan keuluwarga geutanyoe bak teumpat jalan agama nyang geuridha lé Allah. Lakoe na beuet, peurumoh na beuet, aneuk na beuet, insya Allah rumoh tangga geuh. Apabila rumoh tangga nyoe ka gét, insya Allah masyarakat akan gét. Apabila masyarakat nyoe ka gét, insya Allah nanggroe akan gét. Apabila nanggroe nyoe ka gét, maka neukheun lé Allah, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Seandainya masyarakat yang ada di suatu daerah beriman, bukan sekedar beriman, tetapi berbarengan dengan takwa, menjalankan segala perintah, yang namanya perintah dijalankan, yang namanya larangan ditinggalkan, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, pasti Kami curahkan keberkatan rizki yang ada di langit dan Kami angkat rizki yang ada di bumi. Tujuannya adalah untuk menjadi nikmat dan rahmat bagi mukmin dan muttaqin. Ureuëng syik lôn, jamaah sekalian nyang lôn tuan muliakan. Hana jalan laén untuk tabentengi keluarga geutanyoe daripada perbuatan maksiat. Maksiat uroe nyoe merajalela, syiek uroe nyoe merajalela, ngon peue tabentengi? Dengan dayah. Diakui ataupun tidak, mesti dibentengi dengan dayah. Laén hana cara. Beuthat deungon ureuëng dayah hana tapeuyum. Hana masalah. Ureuëng dayah jih na yum bak Allah Taala, hana peureulée peuyum lé manusia. Sabab ureuëng beuet, teungku, ureuëng beuet. Ureuëng beuet, ureuëng nyang meununtut ilmu, mencari ilmu nyang geuridha lé Allah, geujak bak kubu, geupeuamphon dosa ureuëng lam kubu. Nyoe keulebihan ureuëng beuet, teungku. Ma hana yum bak masyarakat, hana masalah. Nyang penting yum that bak Allah Taala. Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, sampai lé tapeupanyang. Kesimpulan nyang lôn tuan sampaikan, sebagaimana lé geutanyoe dalam donya nyoe nyang mantong udeb, geuyue beriman dan bertakwa kepada Allah. Jalan beriman dan bertakwa kepada Allah, maka jalan harus ditempuh dengan modal berilmu. Ureuëng nyang ka berilmu geutuoh kiban cara takwa, ureuëng nyang ka berilmu geutuoh bagaimana cara beriman kepada Allah. Maka landasan yang pertama adalah ilmu. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Inoe tatamong dalam baca rukun dua boh al-khutbah, pat nyang na salah, tulông neutegur supaya sah Jumat nibak uroe nyang berbahagia. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله لي ولكم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات وذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الناس، أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر.